Rešio sam da vam pokažem jednu spravu koju sam napravio, koja mi služi za pravilno namotavanje strune i nailona na mašinice. I mislim da je stvarno nešto zanimljivo što možda i niste vidjeli, tako da evo pokazat ću vam. Kao što svi znate, kad dobijete neku mašinicu koja je na primjer prazna, vi prvo uzmete konac koji ćete koristiti, pa onda njega namotate skroz na koliko god može da stane, naravno 100% iskoristite. I što je obično slučaj, to je nedovoljno. Tako da neki ljudi uzmu pa prvo zalepe neki flaster ili možda prvo nanesu neki konac, drugi ili neki nailon, pa onda za njega vežu primarni konac kojim pecaju i onda dopune do kraja špulne. Problem sa tim je što ne možete nikad pretpostaviti koliko toga da stavite tog sekundarnog konca, a da nemate, na primjer, možda identičnu špulnu rezervnu ili nešto tako. Znači, ova moja naprava, koja se sastoji između jedne mašinice s jedne strane, ove šipke, ima jedan provodnik u sredini, ili sprovodnik, kako god, i imamo još jednu mašinicu iste veličine, to je 6000 veličina, koja je dovoljna za sve što pecam. I ovako mašinice su uperene jedna ka drugoj, tako da ja kad nanesem na moju mašinicu kojom pecam, nanesem primarni konac, pa onda vežem sekundarni konac na taj konac i onda nanesem perfektno koliko god želim tog dodatnog konca da bi meni bilo idealno popunjena mašinica. Ja uz pomoć ove sprave okrenem redosled tih konaca, tako da mi primarni konac, onaj kojim ću da pecam, on će biti na vrhu. Što ne možete da uradite bez da nemate još ovako dve mašinice ili da ne bacite deo primarnog tog konca ili da ga ima premalo i tako dalje. Uvijek postoji neki problem. Tako da ću vam sad pokazati kako ovo možete iskoristiti da to odradite. Vidite kako je naneo sam skoro ceo konac i sada kad završim sa koncem, kad skroz nanesem, onda ću vezati nailon i njega ću koristiti da popunim skoro do vrha vodoravno ovako, i to znači da je špulna potpunosti gotova. I evo sad sam dopunio s nailonom i što ću raditi je vezat ću nailon za jednu od ovih mašinica i polako ćemo krenuti u proces premotavanja nailona. Sad ću to da vam objasnim kako ide. Znači što sam uradio? Provukao sam nailon kroz sprovodnik na štapu, jedan, i s ove strane kroz sprovodnik na ove alatki, i onda normalno omčom sam vezao za jednu od mašinica. Sad ja trebam da to naravno okrećem i da jednostavno namotam kod sebe. Ali, kod casting mašinice, pošto ne možete da otvorite samo špulnu jer će sve da ode u žbun, morate da otpustite maksimalno kočnicu, da nema nikakvog trenja kad se vuče. I onda lepo nađete neki ugao i to je to. Čujete kako je kočnica. Kod običnih mašinica samo se otklopi špulna i to je to, nema nikakvih problema, a ovdje morate ovako na kočnicu jer ako pustite slobodno da se okreće, onda će previše brzo da se okrene i vaš nailon će biti umršen, tako da je to jedini način kako može da se uradi. Sad ćemo premotati sve na ovu stranu, pa ćemo ići dalje. Kada smo prebacili skroz, vidite kako sad to izgleda, sada je struna ovdje. Znači šta se desilo, mi smo imali, prvo smo strunu naneli na štap, potpunosti, to jest na mašinicu s kojom ćemo pecati, pa smo onda naneli nailon do kraja, vezali smo za tu strunu i do kraja smo napunili špulnu koliko smo hteli. I sada treba da okrenemo redosled toga da bi nailon bio gore. Znači prvo ćemo ovdje naneti
gdje je sad najlon dole, pa ide konac, pa će ovdje ići konac, pa najlon, pa konac. Znači napravili smo preraspoređivanje toga i obrnut ćemo. Sad, pošto smo sve ovdje prebacili, sad naravno trebamo kroz ovaj sprovodnik da isto zakačimo novu špulnu i onda premotamo odavde ovdje. Sad kada smo naneli to, jednostavno se spoji, veže se zamčaju i to ide glatko, mislim, nema to šta specijalno se radi, naslonite negdje. Ja. Finalni produkt je, znači, ova mašinica jedna koja će sad imati prvo sekundarni najlon koji sad možda zakačite na vašu mašinicu sa kojom ćete pecati i onda se to namotava i na kraju će biti struna na vrhu. Znači, ceo taj proces zamene redosleda je gotov i to je to. Sad kod običnih mašinica samo sve što treba da uradite je samo da namotate, ali kod casting mašinica ako nije ravnomerno naneto imat ćete problem, bit će vam po sredini najdeblji deo najlona. Tako da prvo što treba da uradite je da potpuno zatvorite kočnicu, znači ovu zvezdu stavite na max ka napred, da uopšte nema, da ne pušta kočnica, a sama špulna, znači kojom lakoćom ovo pomerate, treba da bude na minimumu, znači što lakše da se okreće. Znači što treba da uradite je da počnete da motate i pritom ako držite ovako možete da utičete na to. Ja ovdje sa ovim prstom držim i on je otprilike na sredini i ovo se pomera potpuno slobodno levo desno, vidite kako on lepo to radi, ide do kraja, vraća se bez nekih problema. Ako ga vi zadržavate, on može da preskoči i da se vrati, a da nema jednaku rotaciju. Proverite s vremena na vreme. Evo, počela je struna se namotava, da vidite kako to lepo izgleda. Nikakav problem. I ovaj konačni rezultat je, imamo jednu prelepo namotanu špulnu, potpuno iskorišćenih 100% konca. I to je to. Znači da sam koristio sellotape, možda bih previše stavio strune, pa bih bacio deo. Ako bih stavio premalo, onda bi imao rupu, ne bi lepo zabacivao. Također, ako sad pecam recimo 6 mjeseci i potrošim recimo 70 metara ove strune, šta raditi sad s tom takvom strunom? Pa jednostavno opet sve namotam, premotam skroz opet ceo krug, opet ovdje, znači opet ide u jednu, u drugu, u treću i onda će biti opet taj sekundarni na vrhu gdje ja mogu njega da dopunim ili da ga skinem pa da zamenim s nekim mnogo boljim koncem i onda jednostavno vratim. Nazad imam potpunosti punu špulnu. Evo mogu da vam pokažem neki od ovih drugih opcija, vidite kako to perfektno sve slaže skroz do kraja dok treba, bez greške. Svaka bukvalno mi tako ispadne, tako da eto to su neki benefiti ove spravice. To bi bilo to što se tiče ovog prvog videa ove prirode. Ne vjerujem ću pametovati toliko generalno. Obično ću snimati sebe dok pecam, a i izigravat ću kamermana mojim drugarima kao u posljednje vreme, što je okej, naravno. Tako da odlučio sam da polim ovu ideju. Možda će neko reći da je glupa, da je besmislena, da je glupo potrošiti dve mašinice na taj način. Ali pravo da vam kažem, od kad sam dobio ovu ideju do kad sam isprobao delo, stvarno uživam pecajući. Svaka mašinica mi je maksimalno popunjena. Nemam probleme kad zabacujem da mi je poluprazna pa da mi kači, da mi je prenapunjena pa da mi se mrsi, da bacam konac ili šta god. Tako da mislim da je čak isplativo što se tiče pecanja, pogotovo ako koristite neki skuplji konac.
Tako da bi vam preporučio da probate, pa kad probate podelite neke sugestije, kritike ili šta god, ali podelite i vaše neke trikove, pa možemo da probamo i to zajedno. A do nekog sledećeg videa poštujte mrest, pogotovo smuđa, čuvajte i pa se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!